Mortu pro sa ruta dae cabaddu sa die de sa festa de Santu Lussurju, Omar Barranca, bintichimb'annos, de Bòrore, est mortu eris note in s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro, ube fit ricoveradu de urgèntzia deretu a pustis de s'incidente. Ma sos dutores non sunt resissios a lu sarvare. Non s'ischit galu pro ite su cabaddu che l'at ghetadu e l'at caticadu a conca e a petorras. Sa tragèdia at iscunnortadu sa comunidade ube su zòvanu fantinu e domadore fit connotu meda e fit istimadu. Su sìndicu de Bòrore, Tore Ghisu, at fatu sas cundolèntzias a nùmene suo e de s'amministratzione a sos familiares de Omar Barranca. Forza Italia aperit a sos cungressos e no an a istentare a lu fàghere in Sardigna puru. Su segretàriu regionale e vicepresidente de sa Commissione Giustìssia in sa Càmera de sos Deputados, Pietro Pittalis, assicurat chi sa data at a arribbare in presse. Oje, Forza Italia si presentat comente unu partiu chi, òrfanu de Silvio Berlusconi, est chircande de si torrare a pònnere in mustra, mescamente a pustis de su resurtadu de su referendum pro sa giustìssia, chi rapresentabat una riforma pandera. E sa chistione de su rilànciu de su partiu l'an afrontada in s'addòbiu de una paja 'e dies faghet intre su segretàriu Antonio Tajani e sos fizos de su Cavalieri Pier Silvio e Marina. Bator oras in Cologno Monzese pro detare sa lìnia natzionale, ma galu de nodos nd'an medas de isòrbere. S'isetat s'addòbiu intre Marina e su guvernadore de su Piemonte, Alberto Cirio, pro detzìdere subra sos cungressos. In Sardigna a dare sinzales bonos est s'aumentu de sos tesserados, colados in duos annos dae belle milli a sos batomiza de oje. In su 'e Casteddu belle novichentos tesseras las at collias s'ex sardista, oje cussizeri de Forza Italia Gianni Chessa, chi in sas ùrtimas eletziones at picadu unu pore de votos. Su passàgiu a su partiu de Berlusconi paris a sos cumpanzos de su Psd'Az però non nch'at cumbintu a totus e pro sa campagna de sos tesseramentos espressat sas dudas s'ex coordinadore regionale de Forza Italia e presidente de sa Commissione Affares Sociales in sa Càmera Ugo Cappellacci. Innantis s'aumentu de su prètziu de sa benzina e de su gasòliu in sos distribudores, a pustis sa mineta de unu ratzionamentu de su tràficu aèreu, ma b'at un'àtera crisi chi ponet in pistichinzu, cussa de su setore marìtimu. Naves e traghetos dae e a Sardigna sunt sos prus in arriscu chin efetos chi an a pòdere arribbare dae sos meses imbenientes. E non si faeddat petzi de un'aumentu de sas tarifas ma fintzas de una minimada de sos cullegamentos. Sas tratas prus in perìculu sun Gènova e Terranova, Livorno e Golfo Aranci. Pro sas tratas prus curtzas si faeddat petzi de una minimada de sas frecuèntzias, su servìtziu diat dèpere èssere garantiu. Sa neche est de su conflitu nou in Mediu Oriente, chi faghet aumentare su prètziu de su grègiu e non si podet ischire comente sas cosas podent andare a dae in antis. Prima sa tregua de duas chidas, semper prus dèbile, a pustis in su fine chida su fallimentu de sos negotziados in Islamabad, in Pakistan, chi ant custrintu Washington a su bloco navale nou. Chin sos prètzios de su combustìbile a sos artos chelos est in afannu fintzas su setore marìtimu e sos biazos resurtant in pèrdia. Sos armadores sunt pessande de lassare unas cantas naves in portu, garantinde sos costos de echipàgiu e manutentzione. A dare s'allarme assòtzios de categoria, Assarmatori, Confitarma, chi aiant zai pediu interventos a su guvernu. Su mare chi che bocat cale si siat distàntzia e àrtziat a su coro de s'ìsula. Prata Italia in Nùgoro pro una die est diventada sa base operativa de sa Guàrdia Costiera. Protagonistas sos istudentes mutios a iscopèrrere sos segretos de sa securesa e de sas traditziones de su mare. Dae sas motos de abba a sos gommones de sarvamentu, sos pitzinnos e sas pitzinnas ant pòtiu bìere e tocare sos frunimentos de Guàrdia Costiera, Pompieris e Protetzione Civile. Una die de su mare particulare e ùnica in Itàlia. Nùgoro difatis est sa prima tzitade chentza mare chi ant isseperadu pro la festare, chin braga manna de su sìndicu, pro aer partetzipadu a unu progetu chèrfiu dae su Ministeru de s'Istrutzione. Unu messàgiu craru e forte pro sos zòvanos, Su mare no est petzi vacàntzias, ma un'ecosistema de amparare chi rechedet rispetu e preparatzione. Custu manzanu in Nùgoro ant fravicadu unu ponte simbòlicu intre terra e mare pro formare sos tzitadinos e sos marineris de su benidore. Afortiare su ligàmene chin sas impresas de su nord de sa Sardigna e rèndere prus fàtzile su crèditu. Custu s'obietivu de s'initziativa nova de Sfirs, sa finantziària de sa Regione, chi azudat sas impresas a otènnere fundos pro crèschere chi torrat a Tàtari a pustis de medas annos. Una parte importante de su progetu est sa formatzione. Sfirs, difatis, at a fàghere arribare a Tàtari sos istagistas de s'universidade, dande·lis s'oportunidade de crèschida professionale e permitinde unu cullegamentu diretu intre mundu acadèmicu e realtade produtiva. S'obietivu est de afiancare su sistema bancàriu e acumpanzare sas impresas in sos percursos de investimentu, azudande sa crèschida e sa cumpetitividade de su territòriu.